Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel. I fer mwan gran plezir pour akeyir ou. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Reaksyon travayer dan sekter piblik i varye swivan sa logmantasyon 10% dan saler ki'n pran lefe sa mwan. En ka omisid envolonter in konmans ekoute ozordi, sa i konsern lanmor Lenny Marcel ki ti arive Ile Soleil an 2019. Proze pour konstri en sant rimann Perseverance in lanse avek premye pyer ki'n mete bomaten. En santenn kretyen Advantis isi Sesel in aprann plis lo adiksyon e mannyer zot pou kapab ed bann dimoun ki pe viv avek adiksyon dan nou sosyete. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Lafen di mwan in arive e plizyer dimoun in fini konmans ganny peye. Sa revizyon dan striktir saler e sa logmantasyon 10% dan saler ki ti anonse dan bidze lannen pase in pran lefe sa mwan. Nou ti pas anvil pour konn reaksyon dimoun lo sa size. Ki pa konn anmenn ou larzan. Ou pa konn anmenn ou saler. Si ou konn anmenn ou saler, ou pa pou napa lot kote. Napa okenn douler. Logmantasyon saler ti en size so anvil ozordi. Travayer dan servis piblik in konmans ganny sa logmantasyon 10% lo zot saler. Pwennvi dimoun lo sa size i varye. Serten i apresye sa ki zot in gannyen, me lezot i santi ki pa ase, vi ki pri lavi i ankor ser. Mon gannyen mon 10%, me selman mon pa vreman konnen mannyer i kalkile, pa pou dir egzakteman kantite petet mon gannyen, diferans. Be eski ou satisfe avek sa ki ou'n gannyen? Mon satisfe, me selman konpare avek pri lavi, bokou keksoz in monte. Ler ou annan fanmir, pa sitan sifizan. Mon krwar petet bezwen laspe kot ou kapab ganny en pti pe plis pour anmenn dan lakour. Wi, mon gannyen en bon saler, me selman i pa sifizan pour lafason ki nou standar lavi nou pe viv. I pa sifizan. Si ti pa, i annan ankor opsyon ki kapab ganny fer pour nou donn en pe plis resours ki nou pei i annan avek bann travayer. Mon war li i ase edan pour lemoman, mon pa konn pli tar, kekfwa ta ganny donn ou en pe plis ki sa. Me selman mon war li ase oke. Be ou satisfe? Pa telman satisfe, selman mon dir mersi touzour keksoz. Mon dir mersi Senyer, touzour sa ki mon gannyen. Ou ti a kontan an plis? Sa ki zot a donnen sa menm. Mersi. Parey mwan, mon lekol eksepsyonnel. In pran en bout mon allowance, in met ek mon saler, ki'n fer li monte. Prezan ou pa pe war sa, pa ou'n dir sa 10% pa ou pe dir, ou pa pe war. War se en pti bout, akoz in azout ansanm. Konpran? I menm zafer, me zis azout en pti bout. Mon napa nanryen kanmenm sa. Apre, pti keksoz i ankor ser. Pri dipen in monte 15 roupi, biskwi 12 roupi, zis 3 roupi diferans. Konpare. Sa ki pou touzour annan, pou touzour annan. Nou, nou pa bann pti mezir, nou napa nou. Mon pa ankor konnen, mon pa ankor gete. Annefe, si mon gete, mon ava konnen konbyen mon kapab gannyen, si mon satisfe. Selman pour lemoman, tou keksoz i deroul mannyer i ete, a gete mannyer i ete. Ben wi, touzour keksoz. Kan mon ganny en pti zafer, mon bezwen aksepte, parey i donn ou. Wi, mon ti ogmantasyon, mon napa payslip, mon pa kapab dir ou. Si mon ti annan overtime, si in pey mon overtime, si kwa, pa ankor, mon napa payslip. Konpran? Pour mon kapab dir si mon gannyen, mon pa'n gannyen. Si ou'n gannyen, ou pou satisfe, ou pou kontan, ou en 10% i ase pour ou? I pa pou ase, ka lavi mannyer i ete, i kapab ase. Mon pa ankor analize pour mon konnen konbyen mon'n gannyen mwan. Selman ki mannyer ou santi ou lo sa? Si i annan ogmantasyon, i oke. Me wi, pour vi a ed nou en pe. Mon pa konmsi okouran ti annan en 10%. Pankor ou ganny ou payslip pour verifye? Non, pankor. Nou pe regarde, eski ou'n gannyen ou 10% logmantasyon saler ou? Yes. Eski ou satisfe avek sa ki ou'n gannyen? Mon aksepte sa menm. Mon satisfe, yes. I annan plizyer dimoun ki pa'n anvi koz devan kamera. Nou pe rod reaksyon dimoun lo logmantasyon saler ki zot in gannyen. Si zot satisfe, ki mannyer zot war? I won't comment. Dan public service ou? Non? Eski ou travay dan public service? Mi sorry. Nou pe zis regarde bann 10%. Ou travay dan gouvernman ou? Wi, wi. Ou'n gannyen ou? Wi, mon'n gannyen. Ou satisfe? Non, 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 ditou. Nou ti osi demann dimoun dan sekter prive, dan bann lakonpannyen parastatal, si zot landrwa travay pe osi enplimant sa 10% dan saler. Pour le moman, mon pa kapab dir, mon pa ankor ganny mon payslip. Akoz larzan i pas par labank. Mon pa ankor ganny sa payslip. Si mon ganny mon payslip, mon a konnen ki mannyer keksoz i ye. Me selman Land Marine ti'n dir zot pou gannyen? Well, i pa'n zanmen met sa devan nou. Selman zis apre ler gouvernman la in anonse, pa konnen ki mannyer pou pase. Yeah. Si li pou anvi donnen, si li pa pou donnen. Yeah. Nou sipoze ganny peye depi le 21, kan la nou ganny dir le 26, nou pa konnen si nou gannyen, si nou pa gannyen, non. E akoz pe pran tou sa letan? Pa tro kapab dir ou, en. Pa konnen si in tarde, si bann in tarde pour, mon pa kapab dir ou, mon pa konnen menm, man. Zot in dir si kot por, si zot pou ganny logmantasyon, pa ankor dir nanryen? Pa ankor dir nanryen, non. Bon, ou pe ekspekte, ou ti a kontan gannyen ou osi, byensir, non? Definitivman, wi, konman nou travay, i demande, selman nou pa konnen si nou pou gannyen, si nou pa pou gannyen, konbyen osi zot pou donn nou, si pou donn nou parey. Travay avek Seychelles Commercial Belt in donn en logmantasyon 10% zot? Mon pa ankor okouran, en. Mon pa ankor okouran nanryen ziska la, mwan. Ou pa ankor ganny ou payslip? Wi, mon ganny, mon pa ankor ganny sans gete la. Pa'n anonse dan labank ki zot pou gannyen zot? Ki arive akoz mon drayver, mon ale vini, mon pa ankor ganny sans al kot lofis pour mon konn byen. Well, mon dan prive, but I feel like nou kapab pe fer plis pour nou bann travayer. Lo kote sa, akoz mon dir sa, i ler taks i tir nou larzan la, I don't believe we will be seeing the increment that everyone believes we will be seeing. Kot ou landrwa travay, zot in donn ou en logmantasyon? As of now, I'm not sure, but I hope so. Dan Lakour Siprem ozordi, in annan ka omisid envolonter kont Expédit Barra ki'n konmans ekoute. Sa i sa ka kot en garson 15 an, Lenny Marcel, ti mor lo Ile Soleil swivan en aksidan scooter. Msye Barra ti en zofisye sekirite lo sa zil sa letan. I annan en ka omisid envolonter ki'n konmans ekoute ozordi. Sa i an relasyon avek sa ka kot en zenn garson, Lenny Marcel, aze 15 an, ti mor Ile Soleil Anse aux Pins le 11 out 2019. Dapre levidans, son lanmor i swivan kek aksidan kot i ti tonbe lo scooter ki ti lo la. E akize dan sa ka, Expédit Barra, aze 49 an, sorti Mon Plaisir, Anse Royale, ti pe travay konman en zofisye sekirite lo Ile Soleil zour sa lensidan. An Zen lannen pase, i ti ganny sarze konmkwa i responsab pour lanmor Lenny Marcel an relasyon avek en lasenn ki ti'n ganny met atraver sa semen lo pon Ile Soleil. Pour sa premye lazournen, in annan trwa temwen ki'n donn levidans. Sa in de zofisye lapolis. Premye, i travay dan seksyon sipor syantifik lapolis, e li i ti tir 46 portre an relasyon avek sa ka. Dezyenm, i en serzan dan lapolis ki sa letan ti ankor en konstab baze Kordgard Anse aux Pins. Li ti travay lo sa ka zour sa lensidan e ti tir detrwa portre e osi fer sketch bann levidans ki ti'n trouve. Trwazyenm temwen, i en zofisye servis tenny dife e sovtaz airport, me ki travay dan zot lanbilans. I dir ki ti'n vin ede dan sa lensidan apre ki Kordgard Anse aux Pins ti'n demann zot lasistans. Li i dir ki napa pouvwar pour deklar en dimoun mor, me bann siny ki ti'n obzerve lo lekor Lenny sa zour ti demontre ki ti'n fini mor. Sa ka i ekspekte ekoute okour sa semenn. Konstriksyon premye fasilite rimann pe al konmanse. Sa sant pou baze Perseverance e pou ekipe avek tou fasilite neseser pour gard dan bann rimann dan en sel landrwa. Sa i bann zenn, bann madanm ek zonm ki ankor pe zize, zot pou dan en sel landrwa, me sakenn separe dan zot bout. Servis prizon ti organiz en seremoni bomaten pour depoz premye pyer ki ti asiste par serten o zofisye sorti dan tou le trwa brans gouvernman. Dapre plan, sa nouvo sant rimann pou ekipe avek bann fasilite parey kaso, dortwar e bann landrwa komen pour 120 dimoun. Sa proze pou fer an de faz. Bomaten, pour demar premye faz sant rimann Perseverance, Vis Prezidan Ahmed Afif ek Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka ti depoz premye pyer sa proze. Komisyoner Servis Prizon, Raymond St Ange, ti adres bann envite. I ti koz lo bann servis ki sa fasilite pou ofer, parey lespas pour dimoun ki lo rimann ki annan problenm mantal e bann avek konportman antisosyal. Ti en premye pour Sesel pour nou, pour Departman Prizon, kot anba en sel twa, nou pou manage trwa kategori sa ki'n ganny remanded dan nou custody, bann marmay, fi, garson, bann madanm e bann zonm. E en landrwa ki ler i fini pou annan ase plas pour manage en dimoun ki pe esper son letan ankour. Selman dan en fasilite ki baze lo zot need imaniter, safety, sekirite, etcetera. Ler dimoun i ganny atrape oubyen pe esper son letan ankour, i annan serten ki zot lespri fatige dan sa sitiasyon. I annan ki'n deza dan sa sitiasyon avan, so pour zot i normal. So nou bezwen fer sir ki sa sipor nou donn, bann servis ki donnen, se en pli counselling pli profon, sikolog, etcetera, bann keksoz koumsa. So sa pou available dan sa unit. An se moman napa en landrwa pour rimann zenn anba 18 an ler zot ganny atrape e pe esper zot santans avek lakour, se lapolis ki responsab zot. Bann zonm lo rimann, zot, zot ganny garde dan fasilite Bois de Rose e fanm pe ganny garde kot prizon Montagne Posée. Ler toulede proze faz i fini 120. Selman i annan posibilite pour agrandi li ziska vin 100, 180 koumsa. Me selman son proze final i 120. E an se moman ki popilasyon remand? 109. I annan apre set a sis madanm, en juvenile ki dan nou sistenm la, avek larestan i bann msye. Ver Septanm, Oktob, premye faz konstriksyon sant rimann pou fini. An premye, zis bann zenn rimann ek madanm ki pou ganny garde laba. Sa sant pou apre pran bann zonm ler dezyenm faz proze i konplete lannen prosenn. Legliz Advantis isi Sesel pe al konmans bann group sipor pour ed bann dimoun ki pe viv avek diferan kalite adiksyon. Sa i swivan demann pour ki diferan lorganizasyon i zwenn gouvernman dan lalit kont adiksyon, sirtou drog. Avan kree sa bann group, bann manm sa kongregasyon in aprann plis lo diferan form adiksyon e fason pour ed dimoun ki annan adiksyon. Sa ti atraver en latelye 3 zour, kot apre zot in ganny en sertifika, zot ti ganny zot sertifika dan en seremoni yer. Jeline Savy i enn parmi sa 143 dimoun ki'n partisip dan sa latelye 3 zour lo adiksyon apele Journey to Wholeness. Pandan sa latelye, bann partisipan in aprann lo bann diferan form adiksyon tel ki drog, lalkol ek pornografi, pour nonm enn de. Sa latelye in osi donn sa plis ki en santenn partisipan bann bagaz neseser pour kapab donn konsey e ed bann dimoun ki pe viv avek adiksyon. Mon war i en nesesite espesyalman pour nou zil kot nou sorti La Digue, kot i osi pa'n ganny eparnye avek bann sibstans, kot i annan bokou zanfan ki ganny antrennen ladan. E ou ti krwar en pti keksoz alezer, me selman ler ou gete ou bezwen en keksoz profon, ki ou bezwen al rod son roots pour kapab ede, akoz si ou pe ed li alalezer pour go back to it, si ou bezwen al dan son fon pour gete mannyer i ete, ou bezwen aprann osi pardonnen. Akoz ler ou aprann pardonnen, ou forgive what's in your heart, ou kapab go forward pour kapab move, pour fer nenport ki keksoz. Akoz sirtou kan ou annan sa rankin oubyen ou annan sa grudge, i pou anpes ou pour move forward. Legliz Advantis Sesel i dir ki sa progranm pe reponn lapel ki gouvernman in fer avek lasosyete pour zwenn ansanm e ede konbat adiksyon ki pe afekte pei an antye. Se pour sa rezon ki Legliz Advantis Sesel in travay avek Minister Lasante pour realiz sa progranm. Nou pa anvi fer en keksoz endepandan pour dir ki Legliz Advantis pe fer en keksoz, me nou pe anvi ki lasante osi i involve. So, ki mannyer i kapab involve, se fasilit nou, akoz nou, se ki nou pe fer, nou pa pe al fer tretman. Tretman se Minister Lasante ki fer. Me nou pe plito kree bann group, nou apel sa bann support group, kot ou kapab asosye ou avek en group, ou dan en sitiasyon, ou konnen pour dir dan sa tel distrik, nou annan en group dimoun ki zwenn petet tou le mardi oubyen tou le merkredi, en fwa par semenn, kot nou kapab vin ansanm, nou tou nou annan en problenm adiksyon, me nou kapab vini, koze, ed kanmarad, siport kanmarad. Legliz Advantis Sesel in osi travay avek Legliz Advantis Mondyal pour fasilit sa formasyon ki plizyer legliz Advantis atraver lemonn pe fer pour ede konbat adiksyon. Dokter Katia Reinert ti enn parmi bann fasilitater. I dir ki zot rekonnet ki Sesel in fer bokou kot i konsern prevansyon, me i neseser annan plis kolaborasyon pour vreman konbat problenm adiksyon. The gap that we see is what happens after they go through that. Because many times, obviously, we know relapse is part of addictions, but perhaps there could be more that we can do in that area. And this is where we think this program fits in. When they go back to their homes, you know, they're so same environments, many times dysfunctional issues that they face. Wouldn't it be wonderful for you to be able to refer them to places where there would be a safe, welcoming, caring support group that can help them work through the 12 step of recovery, but including God and faith as part of that? La ki sa plis ki en santenn dimoun in konplet sa formasyon 3 zour, zot pou aprezan partaz zot konesans avek lezot dimoun. Msye Joubert i dir ki zot bi atraver sa linisyativ se pou ed pei, me non pa pou ankouraz dimoun pou sanz larelizyon. Nou, Legliz Advantis, nou pa pe fer li vin en progranm Legliz Advantis, me nou fer li vin en progranm pour Seselwa, pour bann adikt, e nou konsyan pour dir i annan bokou zenn, bokou dimoun ki dan sa sitiasyon, e nou pe gete ki mannyer nou kapab met lanmen ansanm pour nou kapab ede. I pa nou lentansyon pour dir nou pe fer dimoun sorti dan en lot larelizyon pour vin dan nou larelizyon, non. Nou lentansyon se ed lakominote. Sa 143 partisipan i sorti dan bann legliz Advantis lo Mahé, Praslin ek La Digue. Komite bann madanm dan Lasanble Nasyonal in rankontre Sef Egzekitif e osi Chairman platform ki regroup bann lorganizasyon non gouvernmantal, CEPS. Bi sa rankont ki'n fer resaman ti pour sa komite pli byen konpran langazman CEPS avek piblik an zeneral, bann mekanizm ki annan pour bann group sosyete sivil ki tonm anba CEPS e lobzektif bann group ki angaze pour anmenn devan konsern bann fanm ek zanfan. Le de kote in diskit bann kolaborasyon a lavenir pour byennet sosyete. Zot in osi dakor ki bann miting e aktivite konzwent a lavenir pou organize ansanm avek plizyer lezot lorganizasyon non gouvernmantal. Se avek sa size ki nou termin bilten pour tanto. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.